¿Cómo están? Bienvenidos a este video explicativo del dispositivo de avance mandibular que venimos manejando en la Clínica Barrios. Les presento al doctor Pedro Mayoral, diseñador y creador del dispositivo, que más que un dispositivo es un tratamiento antirronquido y que funciona muy bien en los pacientes que sufren de apnea leve y moderada, como él nos lo va a explicar. Les presento al doctor Pedro y queda con ustedes quien nos va a dar una explicación de qué es ese tema del ronquido y la apnea. Bueno, el ronquido es ruido producido por una mala respiración. ¿Qué quiere decir? Es cuando estamos respirando, al dormir hay una relajación de la musculatura de la lengua cae hacia atrás, estrecha el paso del aire. El aire, cuando pasa por un espacio estrecho, pasa presión, vibran los tejidos, se oye el ronquido. Y luego está el ronquido ya digamos más acentuado, que ya pasa de ronquido a apnea, que es cuando ya no solo se estrecha el paso del aire, sino se bloquea el paso del aire. ¿Qué consecuencias físicas tiene en el paciente esos desórdenes respiratorios del sueño, el ronquido y la apnea? Sí, son 4 las consecuencias. La primera es el ruido y también garganta como reseca, áspera, que lo dicen los pacientes que lo notan al despertarse. Esa es la primera. La segunda es cuando se estrecha o se cierra por completo el paso del aire, el pulmón tiene que hacer más esfuerzo para llevar el aire a los pulmones. De ahí que una de las consecuencias, por ejemplo, es la hipertensión, la tensión arterial alta. Tercera consecuencia, como se cierra o se disminuye el paso del aire, entra menos volumen de aire, entra menos aire a los pulmones, entra menos oxígeno, entonces se baja la saturación de oxígeno, es decir, afecta lo que es la calidad de respiración. Al haber menos oxígeno aparecen alteraciones como puede ser la diabetes, síndrome metabólico, alteraciones neuronales como pérdida de memoria y otras consecuencias. Y la cuarta es cuando se produce un bloqueo respiratorio, se manda una señal de alarma al cerebro, el pulmón dice, aquí no está entrando aire, manda una señal de alarma al cerebro, se produce un microdespertar, es un despertar pero en el que no abrimos los ojos, y en ese microdespertar lo que ocurre es que rompe la estructura del sueño. Para que nos entiendan, es como si tenemos a una persona que al lado, cada 15 minutos, pues nos despierta. Entonces se rompe el ciclo del sueño y eso, la consecuencia principal es cansancio durante el día, que la persona se quede dormida si no hay actividad. Si no hay una buena oxigenación, pues todos los órganos se alteran, pero a mí me preocupa mucho el tema cerebral. ¿Qué consecuencias trae la apnea a nivel cerebral? La apnea a nivel cerebral tiene 2 vías por las que está afectando las células o en el cerebro, las neuronas en el cerebro. Una es la bajada en la oxigenación. Como entra menos oxígeno, las neuronas para comunicarse necesitan ese oxígeno. Entonces se afecta por esa bajada. Y la otra vía que tiene la apnea para alterar la función de las neuronas es los despertares. Cada despertar lo que está haciendo es eso, hace que la persona deje de dormir, consecuencia que no complete un ciclo del sueño, y en el sueño hay 3 fases importantes: sueño ligero, que es normal; sueño profundo, que debe ser un 25% del tiempo, es el que cuando se duerme ese 25% la persona va a decir al día siguiente he descansado bien, y el otro 25% es sueño reparador a nivel cognitivo, que es el sueño REM. Cuando hay esos microdespertares se altera esa función del sueño, que es la restauración de la función cognitiva. ¿Puede llevar a Alzheimer? De hecho, está demostrado que el ronquido y la apnea del sueño, si no se controlan, esa mala oxigenación y esos despertares son una de las causas del Alzheimer. Bueno, ya tenemos la parte primera, que es la afección sistémica y cerebral. ¿Qué tratamientos disponibles hay para ese problema? Sí, para ronquido y apnea del sueño hay 3 alternativas. En caso de ronquido, la primera, recomendada por la Sociedad Americana y la Sociedad Europea del Sueño, dicen que lo primero que hay que utilizar en un paciente roncador o con apnea leve a moderada es un dispositivo de avance mandibular como el Lirona. En apneas severas se empieza con la mascarilla. ¿Qué es el CPAP? Lo voy a explicar.
Alternativa 1, dispositivo Lirón. Es una funda que adelanta la mandíbula. ¿La podemos ir mirando? Sí, perfecto. Es esta funda diseñada a medida para cada uno de los pacientes. Se mide el grado de avance, se limita el grado de apertura y con esta funda hecha a medida para cada persona conseguimos reducir o eliminar los ronquidos. Se ve que es muy cómoda. ¿De qué material está hecha? Es un material flexible, es resina por fuera o acrílico, que es lo que da estabilidad, y lo que permite que sea muy cómoda es ese material interno, que es una especie de silicona. En esto es la suma de muchos pequeños detalles lo que hacen que este dispositivo sea diferente a otros que hay en el mercado y que sea muy efectivo clínicamente, que nos interesa, pero que también sea lo más cómodo posible para que lo tolere de la mejor forma posible el paciente. Sí, yo he visto varios dispositivos y veo que quedan con el dispositivo con la boca demasiado abierta y demasiado llevada hacia adelante. ¿Eso afecta a la articulación? Sí, cuando hacemos un diseño de un aparato y queremos que funcione, sabemos que cuanto más avancemos, evidentemente mejor resultado va a dar, y prácticamente todos los aparatos que se conocen o se han visto por ahí van a mejorar la respiración. El detalle está en que, primero, sean lo más cómodo posible, y segundo, lo más importante, que no alteren o no dañen o produzcan daños al usar. Con esto tenemos, con nuestro dispositivo tenemos máxima efectividad clínica de avance y corregir el problema respiratorio, máxima comodidad porque ha sido diseñado pensando en que sea lo más cómodo posible, y mínimo o nulo daño a los tejidos. Otros aparatos pues tienden a abrir más la mordida, entonces pueden causar, eso sí, daños en la articulación, daños en la mordida, hay otras consecuencias y por eso hay que tener cuidado. ¿Y las otras dos alternativas cuáles son? Son la máscara de aire a presión, CPAP, que es una máscara conectada a un compresor. Ese compresor inyecta aire y al inyectar aire se abre la cámara. Es como las ruedas de los carros, cuando están deshinchadas, pues se les echa aire y se hincha. Entonces es lo mismo que ocurre aquí. Y el segundo sistema que faltaría es la cirugía. Se ha visto que adelantar inyectando aire o con el dispositivo mejora la respiración, los cirujanos lo hacen, pero con cirugía cortan, adelantan y pegan. Ok, bueno, ya lo saben, es una explicación muy resumida del tema de ronquido y apnea. Ya saben, este dispositivo funciona muy bien en los roncadores, está diseñado para ellos y tiene todo el soporte científico para usarlo en pacientes que sufren de apnea leve a moderada. Un dispositivo muy fácil de usar, hecho a la medida del paciente, y ya está disponible en Colombia desde hace unos pocos meses. Pueden consultar ustedes en www.clinicabarrios.com, en donde está una explicación más profunda, más detallada. Ustedes pueden consultar allí preguntas frecuentes y agendar una cita con nosotros para evaluar su caso en particular y decirle cuál es la mejor alternativa para su caso.